Кӑҫал 9 уйӑхра республикӑн пӗрлехи бюджетне 31 миллиард ытла тенкӗлӗх пурнӑҫланӑ. Хамӑрӑн тупӑш 19 миллиарда яхӑн хушӑннӑ. Иртнӗ ҫулхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан ӳсӗм 4%. Кун пирки республикӑн финанс министрӗ Светлана Енилина паян правительство ҫуртӗнче Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӗлтерчӗ. Министрсем бюджет мӗнлерех пурнӑҫланса пынине тӗплӗн сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен хыснине кӑҫал иртнӗ ҫулхинчен ытларах тупӑш килнӗ. Ку енӗпе федерацин Атӑлҫи округӗнче эпир малтисен ретӗнче. Сӑмах май, бюджетри укҫан пӗр пайне хамӑр пухатпӑр, тепӗр пайӗ Раҫҫей хыснинчен килет. Вӑл ытларах федераци тытӑмӗсенче тӑрӑшакансене шалу тӳлеме, ҫӗршыв шайӗнчи тӗрлӗ программӑна пурнӑҫлама каять. Республика бюджечӗ вара ытларах социаллӑ пурнӑҫпа экономикӑна аталантарассипе ҫыхӑннӑ. Ҫапла майпа хыснари мӗнпур укҫан пысӑк пайӗ вӗсене пурнӑҫа кӗртме каять. Бюджетри укҫа унччен ытларах Сывлӑх сыхлавӗн министерствине тивнӗ пулсан, халӗ Вӗренӳ министерствине. Кӑҫалхи 9 уйӑхра сиплев ӗҫне пурнӑҫлама пӗр миллиард тенкӗ ытла, вӗрентӳ тытӑмне аталантарма вара 9 миллиарда яхӑн укҫа тӑкакланӑ. Ҫакӑ ачасене пӗлӳ парассинче чылай ҫӗнӗлӗх кӗртнипе ҫыхӑннӑ. Пӗтӗмӗшле республика Пуҫлӑхӗ кӑҫалхи бюджетпа кӑмӑллӑ пулнине, малашне те Чӑваш Ен хыснин тупӑш пайне ӳстерес тесе пурин те ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Светлана Енилина ӗҫ укҫине саккуна пӑсса тӳленӗ тӗслӗхсем сахал маррине асӑнчӗ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫлекенсен 20 процентне конвертпа укҫа тӳлени паллӑ. Ҫакнашкал бизнесменсене тупса палӑртас енӗпе республикӑн Ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерствипе прокуратура тытӑмӗнче тӑрӑшакансем ҫителӗксӗр ӗҫленине пӗлтерчӗ. Ҫитменлӗхсене ҫывӑх вӑхӑтра пӗтерме ыйтрӗ. Ларура Василий Чапаев, Андриян Николаев палӑкӗсене, ҫавӑн пекех Владимир чиркӗвне упрас тата сыхлас тӗллевпе хурал вырӑнӗсем йӗркелес пирки те калаҫрӗҫ. Проекта хула администрацийӗнче ырланӑ. Анчах та татса паман ыйтусем те пур. Михаил Игнатьев вӗсене регионӑн тӗп архитекторӗпе кӗске вӑхӑтра сӳтсе явма сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.